Jadi nyan asli ureuëng Aceh, Teungku. Nyan asli ureuëng Aceh. Hana akan karu ureuëng Aceh, Teungku. Meunyoe ka mupok ngon sesama asli Aceh. Kemudian, lôn jak lom bak Geureupôh Reumueng lôn jak. Inan di peue kheun, di Seuneudon nan, di Seuneudon jak. Ngon Cik Mansur. Aci ka nyoe Cik Mansur. Padub na rimueng-rimueng dui jak keunan. Rimueng-rimueng dui jak keunan. Nyang kha-kha that lah sinan. Ya kan? Hana lé ureuëng kha selain kha awaknyan troh-troh keunan. Troh keunan hana sikaru kan? Hana karu, Teungku, nyoe asli ureuëng Aceh. Jadi, maka oleh sebab nyan, seusunggoh jih geutanyoe nyoe sang seunisab doa nyoe teutap na jiwa ureuëng Aceh. Maka bék karu-karu lé dak bak media. Nyan dua boh keujadian nyan hana lôn peugah nyang laén-laén, nyang ka u likot-likot. Dua boh keujadian nyoe keuh nyang buat lôn uroe nyoe, lôn peugöt dekrit limong boh. Lôn peugöt dekrit. Bak 2025, tanggai 25, buleuen 2, 2025. Tanggal cantik, bak tanggal 5. Nyoe, maka meusaboh lah droe. Tinggalkan pecah beulah, saling hujat-menghujat bak media sekalipun. Maka lôn kheun hem-hem nyang teucegah bék lé karu-karu bansa Aceh. Mari geutanyoe, memang peujuangan 1976 nyang na nyan keu ata di Aceh, Teungku. Muzakir Manaf sebagai panglima prang ka jeuet keu gubernur, nyan adalah peujuangan Wali Teungku Hasan di Tiro. Meunyoe tapeugah garéh peujuangan Wali Teungku Hasan, nyan peukuat laju. Selesaikan MoU Helsinki. Selesaikan. Beudôh keukuatan mandum. Nyoe yub Muzakir Manaf uroe nyoe. Beudôh mandum. Sampaikan bak Jakarta bahwa harus selesai MoU. Karena nyoe peujuangan Wali. Bék neukira, "Oh, hana setuju Wali. Wali ka dikhianati." Soe khianati Wali? Nyan Dokto Jeunieb adalah ureuëng nyang bi bu Wali. Kiban nyang khianati Wali? Mai racon geuh. Nyang khianati Wali. Nyan ureuëng nyang peugöt spray teupaéh Wali. Nyang ureuëng nyang antat-antat bu Wali. Saboh rumoh geutinggai. Isinan rumoh, isinan kantô, isinan teupaéh. Kiban cara nak peugah dikhianati Wali? Keu galak-galak mantong jipeugah. Hana dikhianati Wali, Teungku. Meunyoe tapeugah Malik pengkhianat, Muzakir Manaf pengkhianat, u mandum awak-awak nyang na lam nanggroe, payah tapeugah Wali pengkhianat terbesar. Payah tapeugah. Karena gobnyan top leader. Nyoe keuh dasar lôn peuseulamat Wali. Bék sampai tapeugah pengkhianat nyoe pengkhianat jéh, sampai payah takheun keu Wali ikot keunan cit. Karena nyang tanggong jaweueb nyoe adalah Wali. Karena nyang jak lam Helsinki nyan aneuk keumuen Wali. Dokto Jeunieb ureuëng saboh rumoh. Bék hana neutuoh saoh. Meunan cit Malik Mahmud. Nyan ureuëng keupeurcayaan Wali, kolega. Kolega nyan. Ureuëng keupeurcayaan Wali nyan. Wali geubeurangkat, nyan mandum biaya-biaya dari yah si Mahmud nyan, Malik Mahmud. Beuneuteupeu ureuëng droe. Memang si Mahmud nyan adalah ureuëng kaya di Singapura. Beuneuteupeu droe. Pakon barô neuceurita? Hana kuceurita barô kon. Karena hana bahan untuk panah ureuëng, seumoga beumeusaboh keumbali ureuëng untuk lanjutkan pun. Ternyata lanjut pun tan lé. Mapeue tameuhabéh-habéh watée mai sinan? Hah? Man tabongkar nyang seusunggoh jih bék lé karu-karu. Bék lé karu-karu bansa droe. Maka bak dekrit lôn peugah bunoe. Meunyoe hana galak cit lagée peue nyang teujadi bak 1976, bék peugah ureuëng droeneuh. Ureuëng nyang na lam garéh peujuangan Wali. Bék. Karena peujuangan Wali ka iwoe bak MoU Helsinki. Nyoe nyang peureulée. Jadi bék peugah dong-dong bak garéh. Wali ka geugeusé lam bak garéh. Kita bantang dang-dang bak garéh hana meupeue cap. Nyoe kon nyang muncul-muncul nyoe kon, kon ureuëng-ureuëng dalam kabinet Wali. Ureuëng lam kabinet Wali dua sagai, Teungku. Dua sagai, na ci bayangkan peujuangan keureubeuen ureuëng meuploh ribée keureubeuen ureuëng. Dua sagai kabinet Wali luwa nanggroe. Pakon? Nantong dipertanyakan nyan? Hana. Karena ureuëng droe saban lagée lôn. Kudeungoe nan Wali mantong, saban lagée kubaca buku. Nyan kudeungoe nan Wali. Saban ka lagée kubaca buku gobnyan mandum. Nyan kudeungoe nan. Nyan ban geutanyoe fanatik keupada sidroe Wali. Salah, hana salah. Karena masa nyan gohlom na ureuëng nyang beuhe cok sikap lagée Wali. Nyoe meudepan. Hana lom ureuëng nyang beuhe cok sikap lagée Wali. Nyang keu satu-satunya Perjuangan nyang cok sikap beuet nyan kuali. Tapi nyang tasayangkan, ureuëng limong droe geuh nyang geuplueng keudeh u luwa nanggroe lheueh geupeugöt deklarasi nyan, peucah gara-gara masalah remeh-temeh, masalah keuluwarga. Igob ideh. Tapike peue ideh lam nanggroe, jimuprang beutôi-beutôi, maté beutôi-beutôi, kon pura-pura jimuprang nyan. Beutôi-beutôi. Na ureuëng peugah bak muprang ka lagée pura-pura, maté ka bui kon. Beutôi-beutôi muprang nyan. Bék neukira nyang prang pura-pura, beutôi-beutôi maté pun biet-biet. Di luwa nanggroe. Di luwa nanggroe main judi keudroe. Jak diskusi keudroe. Di luwa nanggroe teungku. Hana regenerasi wali, hana nyang bantu wali. Hana nyang bantu wali. Tok, kemudian tinggai wali dua sagai. Dokto Jenny ngon wali saboh rumoh. Nyang peugoe wali seumayang, inong Dokto Jenny Kak Niazah. Ilôn kak aku ya, walau ku umi kali. Lôn kak, Kak Niazah. Nyan dokto, inong pada Dokto Jenny. Lôn Kak Niazah ku. Nyan ban hubungan emosional lôn ngon keluarga nyan. Kak Niazah ku. Dan aneuk kumun gobnyan lom, adoe gobnyan, si Muzakir. Nyan lôn rakan ku. Ngon ku. Nyoe ku. Bèk neukira soe. Ngon ilôn. Nyan nyang tinggai bak rumoh wali. Nyang bi bu wali, nyang peugleh sipatu wali, nyang peugleh bajèe wali, nyan keuh keluarga nyan. Karena saudara. Sedangkan peureté Dokto Husaini ka peucah. Ka talu poting. Perjuangan ka main poting-potingan. Pai jak saban-saban. Kiban beugöt. Karena kreueh that ulèe ureueng nyoe. Karena wali sayang that keu keluarga. Demi geujaga Dokto Jenny. Karena nyang bi makan, nyang bi minum Dokto Jenny. Akhé jih keutika geuteubiet hana moh ngon keluarga. Inan keuh hanjeuet geuteubiet wali dari rumoh nyan untuk jak sewa kantô. Nyan persoalan nyan. Nah, remeh-temeh urusan. Karena menurut wali bèk sampai ureueng muprang meukasoh lheueh di luwa, dalam nanggroe, sedangkan geutanyoe sinoe lam rumoh lam kantô inoe. Karena wali ka bosan tinggai bak rumoh nyan. Sinan aneuk, sinan aneuk miet nyan. Ha? Teungoh kadang peue keuneuk baca buku, kai lewat-lewat. Atau teungoh geupajoh bu, kai lewat-lewat. Jadi sidroe ureueng tuha hana mangat peurasaan. Maka geutelepon Dokto Husaini Hasan. "Dokto, jak keunoe jak." Jaweueb wali. "Nyoe ka jeuet neumita kantô saboh." "Göt, wali." Langsung Dokto Husaini geumita kantô. Tapi hanjeuet duek, karena hanjeuet bak Dokto Jenny. Nyoe persoalan Teungku meutuah. Inan dari thôn 80 sekian. Nah, ci bayangkan, ureueng lam nanggroe jimuprang beutôi-beutôi, maté biet-biet. Kon maté pura-pura nyang teungku. 150 ribèe keureubeuen. Nyoe nyang lôn maksud bèk lé meuulang lagèe nyan. Nan neupeusalah wali? Hana. Nyan idola lôn kiban kuat peusalah wali. Idola geutanyoe mandum hana tapeusalah wali. Cuman nyan ban cerita nyang teujadi lam peujuangan 1976. Bèk lé meuulang keutika ureueng droe neupeugöt peujuangan beurikot jih. Nyan tujuan lôn. Nyoe peureulèe neupaham saudara. Saudara-saudara. Ilôn hana, nyoe kheun Akmal peue untông droe Pak Pres. Neupeugah tiep malam hana memang untông keu lôn. Lôn hana untông, rugoe ka pasti. Karena ibak taprimang ureueng-ureueng nyang paneuk até neuh. Até na ureueng reukam nyang paneuk, diteurimong di ureueng paneuk até neuh, trak iteunak lôn. Ka diancam lôn, pajan woe keunoe. Ha? Kupak habéh. Woe hana sapeue. Karena leubeh akhé ureueng Aceh. Hana nyan. Ureueng Aceh ngon sama-sama Aceh, kecuali kon darah Aceh. Bisa saja akan terjadi. Mungkin dipeugah mantong. Buet pane yatim sama-sama bangsa. Nyang ka maté ureueng ka syahid, ureueng hana soe tanggung jaweueb. Ya apa udah nyang lom? Kecuali hana até, ka até manok. Nyoe lôn peugah bak ureueng droe. Maka di luwa nanggroe hana regenerasi. Hana regenerasi di luwa nanggroe. Karena ya awaknyan peue keureuja? Iya keureuja keudroe, untuk peukaya droe, jak main judi lé keudroe. Jak main bak diskotik keudroe. Ikumpôi péng, saho lé, ibloe toko-toko di lam nanggroe, ibloe lampôh-lampôh keudroe. Nyang tugaih. Bah, yak peukong wali hana. Yak sumbang wali hana. Hana. Wali nyang jok bu nyang tu Dokto Jenny. Meunyoe hana Dokto Jenny, mungkin wali hana geutupat baju bu. Meunan ukuran teungku. Nyan ban tingkat peujuangan beuneuteupeue lé ureueng droe. Nyan ka neuhina wali. Padahai na kuhina wali, memang real kupeugah lagèe nyan. Karena tinggai bak rumoh wali. Nyoe tinggai bak rumoh Musa Natiro di Amerika. Hana mungkin. Aneuk di Amerika, si Karim. Hana mungkin tinggai. Karena hana meusaho lé ngon inong. Nyan ban bak geupeutheun peujuangan wali, sampai pisah ngon keuluwarga. Nyan ban Teungku meutuah. Sampai pisah ngon keuluwarga. Nyan bak geupeutheun peujuangan. Karena question choice gitu. Huh? You choose me or you choose your structure? Nyang ikheun lé Dora, neupiléh lôn atau neupiléh peujuangan droe ku? Huh. Wali ureueng kreueh meunan. I'm choose my struggle. Saya pilih perjuangan saya. Weh, tanggung-tanggung wali. Huh. Ilôn neujeuet ureueng droe, hana neujeuet lagèe nyan. Nyan ban wali. Idong got takreuh. Meuneuteupeu nyan sejarah, nyoe kon sejarah peungalaman Teungku. My experience about the structure of Aceh, perjuangan Aceh. Nyan saya punya pengalaman. Kon sejarah nyoe. Cucoe lôn tu jipeugah nyoe sejarah. Lôn mantong kupeugah peungalaman. Nyoe beuneupham syedara. Maka nyang tasayangkan adalah wali ditinggai sidroe i luwa nanggroe. Sabab keuluwarga Dokto Jenny. Ka keu nyan, nyang hibur-hibur gobnyan, teuhibur atau hana nyang keu keuluwarga Dokto Jenny. Pane mungken Dokto Jenny gak khianat wali? Hana mungken, syedara. Nyan Abu Cik nyoe. Hana mungken. Karena nyan Abu Cik nyoe. Hana mungken wali dikhianati oleh Dokto Jenny. Karena memang ka geuteupeue kualitas ureueng di luwa nanggroe hana nyang berjuang untuk kepentingan Aceh mereka hana. Oh, na geupalue, nyan kon leumah jih watèe ka dudoe Teungku. Watèe ka lheueh perdamaian. Meunyoe untuk jak kunjung-kunjung wali, telepon-telepon wali sidroe, dak lôn puna. Nyoe nyang tamaksud untuk kerja. Kerja. Untuk jak bak nanggroe nyoe, jak bak nanggroe jih, kumpôi péng jak beusama-sama. Hana. Na goe Yusra, nyan lheueh perdamaian Teungku. Mandum leumah. Kon berarti jak bantu perjuangan, jak kunjung wali. Kunjung wali. Karena awak tinggai di Eropa, lôn di Australia, hana mungken jeuet kujak. Watèe nyan. Beda negara jiôh. Awak nyan awak toe-toe inan. Lagèe antara Banda Aceh Medan. Mata taék moto. Mata tajak takunjungi sigoe keu wali, pajan tajak lom. Nah, memang waktu thôn 2002. Kon di 2002, bak 2002 di meujak-jak nyan. Di sepat lôn, ijak keudeh u Vanuatu, meunyoe lôn hana salah, 2002 akhé atau 2003 awai. Meunyoe lôn hana salah. Karena diklik-klik di Vanuatu. Diklik-klik. Karena ijak ngon si, soe nan di awak Papua. Awak Papua, awak Australia. Rakan kamoe. Ijak keudeh karena diundang lé si soe nan tuwoe ku. Ngon seko Jawa paléh nyan. Jadi awak Papua. Lah, si Maulana Syed Ruso na itu keuneuk ju. Iro kan ka ketuo lé si peue lé nan di. Cit tanyong mai. Ijak keudeh u Vanuatu. Troh keudeh klik-klik. Peue bah, hana péng droe tajak keunoe. Ilakèe sép ikeuneuk dukong, ikeuneuk dukong di Vanuatu. Bahwa yue peugöt kantô. Kamoe lôn hana péng. Keuneuk peugöt kantô lôn hana péng. Ngon bendera siôn kubloe lôn hana péng. Nyan kheun padum lôn. Kamoe kheun kajak keunoe. Bak Australia. Tamupakat bak Australia. Nyan keuh meunyoe lôn hana salah, 2000 akhé, 2002 akhé. Meunyoe lôn hana salah, cit tanyong bak padum lôn. Atau 2003 akhé, awai. Ha, meunyoe lôn hana salah nyan. Ka jak jemput di Melbourne, jak jemput. Ha, antara Aceh ngon Medan tadi. Jak jemput jih tadi. Ha? Troh keunan, peue nyang tabahas? Ya, tetap hana pasti lam Vanuatu nyan idukong mantong. Dia sampaikan siap didukung, siap didukung. Tapi beuna kanto, tabayeue kanto bak awak nyan. Tabayeue kanto. Arti jih biaya kanto nyan kiban hom lah kan. Ha, jadi uroe hana sampai uroe nyan hangat that tapeugah teuntang kanto nyan. Nyang na tapeugah watée nyan, kiban cara seudangkan neugara-neugara laén hana jidukong Aceh, seumeuntara ureuëng di luwa nanggroe prang meukasoe le. Peue tayue piôh keudeh? Tapiôh keudeh prang. Hana jeuet. Gob teungoh muprang meukasoe le, tayue peugah yue piôh. Hana soe teujeuet. Nyan nyang na peumbahasan di luwa nanggroe. Bék hana neuteupeue lé ureuëng droe. Maka lôn jeuet peugah, peujuangan luwa nanggroe tok wali sidroe. Nyang beujuang laén hana. Karena na Dokto Sini ka peucah. Seubeutôi jih ureuëng nyang carông sajan wali tok Dokto Sini Hasan. Laén hana. Laén beusoe droe. Beusoe droe. Lalée keudroe. Jak keureuja keudroe. Ini tu kaya droe, tabong péng. Kirém bloe rokok, bloe peulampôh. Nyang hidup. Ikée kujak Australia, péng droe kupabéh di Jakarta. Kée ureuëng na péng. Kupulo dua boh moto dia kujak Australia. Dua boh moto kupulo. Lôn ureuëng teungoh na péng. Kon teungoh ureuëng putôh pruet kujak Australia. Lôn ureuëng teungoh na péng kujak Australia. Makajih lôn hana kujak pukul pul ideh. 5 uroe, 4 uroe keureuja. Ya wajar 7 uroe keureuja. Na nyang 24 jam keureuja lapan ideh. Dari Senin ke Senin lom ideh, hana piôh-piôh. Nah. Overtime le gaji. Ikée han kutem. Han kutem keureuja jeuet keu buruh. Hah? Han kutem. Cuma terpaksa hana teukeureuja, hai tabayeue sewa rumoh. Payah takeureuja. Ya kan? Jadi nyoe payah lôn cerita bacut. Lôn kujak Australia, lôn teungoh le-le that péng Jakarta. Kon ka na sipak lôn kujak keudeh. Kon na sipak UNHCR, kujak keudroe lôn. Kumita sokongan bancara kujak. Ata geupeurintah oleh Teungku Muhammad Usman Abu Awe. Mata kumita cara beujeuet kulewat keudeh. Kon ka na sipak UNHCR. Kon. Nyoe beuneuteupeu lé ureuëng droe.